Nade me ye. Avê xwe bide me, nanê jî bide me. Hezkirina min te dît, hezkirina min te dît. Çavê min ser te bû, rawestîn destê te, wexta min ji bîr kiribû. Yesû çiqas baş e, dilê wî pir geş e, evîna wî xweş e, qet şevreş e. Tu baş e ey Xuda, Yesû çiqas baş e, dilê wî pir geş e, evîna wî xweş e, qet şevreş e. Hezkirina me te ye, hezkirina te bi me ye. Avê xwe bide me, nanê jî bide me. Hezkirina min te dît, hezkirina min te dît. Çavê min ser te bû, rawestim destê te, wexta min ji bîr kiribû. Ronahiya me, ronahiya me te ye. Te yê û kesî ra, em şagirtê te ne, daxwaziya te ne. Ronahiya me te ye. Te yê û kesî ra, em şagirtê te ne, daxwaziya te ne. Hezkirina min te ye, hezkirina te bi me ye. Avê xwe bide me, nanê jî bide me. Hezkirina min te dît, çavê min ser te bû, rawestim destê te, wexta min ji bîr kiribû. Rawestim destê te, wexta min ji bîr kiribû. Amîn. Piştî me behesî stond ji Xudan, em ê bêlin hew têkeve dilê me. Wextê hew têkeve dilê me, her tişt tê gewrandin. Her tişt di hundir me de tê gewrandin. Di fikrê me de tê gewrandin, di rihê me de tê gewrandin. Şevreşî dibe rûnahî. Kîn û nefret dibe hezkirin, dibe afkirin, dibe lêborîn. Em bi çavê Xwedê dibînin, çimkî piştî em hezkirinê wî tehm dikin. Ya Xudan, bêle hêr û têkeve, hundir dilê her kesî ji me, hezkirinê te ecelenîş bibe di hundirê dila de. Rihê te pîroz were ser me. Hêzê bi me de. Ku em bijîn jiyanek gora daxwaziye te. Jiyanek dilê te şa bike. Jiyanek tu ji hezkirin, tu ji rûnahî, tu ji şahî. Dûrî kînê û xemgîniyê, dûrî tiştin ser vê erdê, dûrî teşwîşê, dûrî tirsê, dûrî herbê, dûrî xeberên nexweş. Ya Reb em ji te dipirsin, vê demê bikeve hundir dila û dila ecelenîş ke. Em hew dila teblîg kin gava Mesîh. Çimkî te weqas ji me hez kir. Hîn em gunehkar bîn, em di heriyê de bîn, te canê xwe feda kir ji bo me û tu çû ser darê xaçê ji me her kesî ji me. Ne bes em îro ê qiçkê te ji me alemê giştikî. Û em îro li vir disekinin, em ji te re dibêjin em ji te hez dikin. Û em elan dikin tu tim ê baş ji bo me dikê. Tu tim ê qenc ji bo me dikê tu pêk tînê di jiyanê me de. Welew zorî hebe, teşwîş hebe, çi hebe ser, bes tu tim û tim ê baş ji me re pêk tînê. Amîn. Xuda em ji te hez dikin. Xuda ji te hez dikin. Ava ji bo te dikin. Xuda ji te hez dikin. Ava ji bo te dikin. Canê cîranek zor, jiyana te hîn bikin. Canê cîranek zor, jiyana te hîn bikin. Xuda ji te hez dikin. Ava ji bo te dikin. Xuda ji te hez dikin. Ava ji bo te dikin. Canê cîranek zor, jiyana te hîn bikin. Canê cîranek zor, jiyana te hîn bikin. Heval bawer bikin. Mezin ji te hez dikin. Heval bawer bikin. Xuda ji te hez dikin. Mirovan wenda dikin. Jiyana dil bi xweşî. Mirovan wenda dikin. Zordarî û naxweşî. Mirovan ava dikin. Zordarî û naxweşî. Mirovan ava dikin. Jiyana dil bi xweşî. Mirovan wenda dikin. Jiyana dil bi xweşî. Mirovan wenda dikin. Zordarî û naxweşî. Mirovan ava dikin. Zordarî û naxweşî. Mirovan ava dikin. Heval bawer bikin. Mesîh ji te hez dikin. Heval bawer bikin. Mesîh ji te hez dikin. Çiqarayî jê dikin, daxudan bêhêz dikin. Çiqarayî jê dikin, daxudan bêhêz dikin. Avê zêr paqij dikin, av xweşik dikin. Avê zêr paqij dikin, av xweşik dikin. Çiqarayî jê dikin, daxudan bêhêz dikin. Çiqarayî jê dikin, daxudan bêhêz dikin. Avê zêr paqij dikin, av xweşik dikin. Avê zêr paqij dikin, av xweşik dikin. Heval bawer bikin, Mesîh ji te hez dikin. Heval bawer bikin. Mesîh ji te hez dikin. Amîn. Xudan em bawer dikin û me bawer kir û em hêvî dikin her kes jî bawer kê. Çimkî Mesîh tu yê serokê me. Tu yê serokê û padşê erdê û ezmê. Bi te yê jiyanê me û tu yê welatê me. Welatê me ser erdê heye lê ne ê her heyî. Mueqet e. Bes tu azadiya me ye û evîna me ye û her tiştê me ye serokê me. Mesîh tu yê serokê me. Mesîh tu yê serokê min, jiyana min, welatê min. Rizgariya min tê. Azadî û hêviya min, hêviya min, rizgariya min tê. Amin. Bergo xuşko vîno bidekî heta ez tertîbê xwe çêdikim me nem jê re dawa bikin. Zoriyet delal, zoriyet delal var hocam. Wa bîrê min nekirî. Min jî bîrê we kiriye. Ev nex çûna tune. Ser bikin. Rastî bes mero dikevin ev qişk xwe em jî dibin xwe çekiyor. Otomatîk ye. Hesen, بخير هات من ما. كان نقول بحر دعاء لغي يسوع المسيح ونين وقت كي خوش دار بس بكن د دمي واد دمي قشكم وخورت كي تخرعت ناكل امين وفقي بين عزمونا خدای ما دلوان و حس کنیم سپاس ما اشتاره رو ام دبینن زوریه ما به دیر حاضر دبن لبدا کتن گوتنه تا دکن دلی خو و پیش دکافن یا ام وان دکن بن دستی تا پیش وجود گلا دکن بن دستی تا یا رب چون ده دوان مکتبه بريفا الحرجكي المالبات نوف مالبات خدا يا رب دوان مازن بك بحكمة ونعمة يا رب وبحس كرني خو وفي دامي كنو كدار باز بكم بهابرو تجي بيروزي بي يا رب قش كنا بن دستي تابن وحر قش بك لكدار أم لكدار بكم بن دستي تا لولادنا لألمانيا لعفرين لكوبان لقامش لحرجكي يا رب في بيروزي أم جوان راجي بشيا بالنوفي يسوع المسيح نتذكر. Amîn. Xwedê we pîroz bike. Bi rastî sirûtê toylê ez pê hesîn ez kê herim çê. Bes ne coyê ê me fikrê me de coyê Xwedê Cebel el Rab. Rokê me rêzin Xwedê wî pîroz bike ê rokê me Reşîd Boyemî ê tiştino çêkirin û hero dêrin ku hêz em bistînin ji vê sazina û vê axiftinê xweş. Tiştê dî ya dixwazim bêjim xizmeta çûyînê çêbî li vir û derfet çênebû ez hazir bûm. Yanî bi xwe du hefte ne, bî sê hefte ne hatina ew jî muhak lê bes li cem min bû salek. Ji ber ku wextê me re dibe malbatek û me re tim wana wextekî xweş bi hev re derbas dike, me re hez dike tim me re hev dibibîne jî. Ev me re zehmet dibe eno bi xizmetek çê dibe û tu nenirdi. Duh jî şebîbê me xizmetek çê kiribî bi hev re tiştekî xweş sûret şandin ez pir bi wan kêfxweş bûm, serbilind bûm, serkeftin be ji wan re jî. Amîn. Hiro 18 mehe Azarê ye. Çi heye cara? Kilise. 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 Bere ser me re derbas bî. Rojbûna jin e. Kê got rojbûna jin e? Rût eger. Tamam emo ê got û heta saet çora sehrî ye ê ji wir wî vir rût eger. Ha. Cejna jina ye ha ê dora. Tab em kê hir em kê hir we'zokê bidin li ser jina çira ê waye? Lê em ser mêra bidin. Na bi rastî em vê mewzûyê tişkê bi jina ve girî girêdin ser. Ekê tiştî ser em ji we pirs bikin. Kî ji nav me Di ciyanê wî de tevhevî tune yanî fewda. Hacî ez tu li din biqulpînim. Kî ji nav me di ciyanê wî de di heyatêkê de de fewdok heye yanî tevhevî. Çend heye? Tevhevî. Çend kî tevhevî heye ne yanî ileme fewdok di cîkê de heye. Însanî ezabî fewda cem te çi ye? Sekertinê te dewre xwe çi ye? Sekertinê kinca. Metbex cem çi ye? Bi rastî ez dibînim Xwedê Adem bi tenê nehişt yanî jê re Tiştek çêkir û bi ketê dibî muîn, nazîr, ji ber ku hewl dide tu ciyonî mirov tertîb bikî. Ne were birê Şems? Were ne were? Û came di mal de du fawdok heye yanî bes pir nikî şêrîn in. Ki fawda wek bona min se emîn. Êvan û aa. Ha? Dek dûra dik ez min fawdano. Bi rastî yanî sibe ku wextê ro dibin hûna daro ber hev naxin û dimeşî biskûît li erdê rijîyo û nizam çi şikondine yanî fewdokê dikin hewtî te ne hewl nawere bes oxmê ro wextê xew dikin te lê dene dibî çi qurban wa bin bes çixwe nikî şêrî bin tu wê fewdê kî ji bîr dikî. Fe ez dibêm bi rastî kişka fewdê di cîhanê însên de çê dibe û li vê alemê wek fewdê vê qirkina bûn. Tu nikanî muqarene bikî. Mewdû li ser ayeteke eke destpêkê deng in gi birakî me êvan li ser şewşê ji me re derxîne. Û evo jî we dît yanî wextê me dawa şandiye dibî çi? Bi erebî dibî li'ennallah leyse îlah teşwîş bel îlahu selam. Ji ber ku Xweda ne Xwedayê tevhevî ye, lê yê aştiyê ye. Xwedê aştî ye, ne ê tevhevî ye. Ku Xwedok tevhev bo ya jî serûbinî bo se, vê alema vê sîstemê te nedidît. Ez û te bo vê tertîbê em nikarin bisekînin. Fewda, tevhevî pir e. Yek jê fewdê fikir, dudu jê fewdê dil, sêzê jê fewdayê elaqat e, têkilî ye. Ji xwe fewda mobînî me û însên ve çêbûye. Û em dikevin dîwerînekî pişt vê fewdê çêdibe yanî di li nor de dest pê dike fewda, li şixul fewda, li alemê de dinare fewda. Wê fewda dikeve orta nefsî te, atifê te, fikrê te, rihê te. Fe fewda pir dibe, dixotin nefsî ser te çêdibe, te dikeve dîwerînekî hûno, Durçêmî hev te digere, orta te pê dihesê ciyonê te ji kontrolê çû. Wextê fewda tê kefê yanî mafasirê heyatê te. Wek grîp, grîp ke heye çê dibe dibê grîp re dikefê nov conî me, nov êstî me na grîp ku ane heye. Ser te xij dibe, te sist dibe, te nekorê orta bimeşê tu dibê oma mesa xwe dirêj ke mezin e. Manî grîpeke yanî ne nexweşikî giran e. Bes te enî kûr ketî hona conî de wê grîp da xişkî. Fe fewdo jî pir ji rojbana tê kefê tefasîlî heyatê te, her tiştekî di te de yanî di atifê te, fikrê te, ciyonê te, rihê te, nefsê te kontrol nemano. Ciyonê te gişt dibî tev hevî. Tev hevî. Ekê sûretekê nokir wan mîno, ev sûreta tebîr dike li ser însanekî li gor ayetekî piştî wê yekê ji me re were derket. Gi êvan ji me re vê sûretê derxe. Min çi tê de dibînim? Min serê min tena. Min çi tê de dibînim? Emîn çapkek ji brokî me re qîyamet e. Ev tevî ki ji fewda ye qîyamet e. Me pir careke em tên mal em dibînin ki tişt ser hev ketî ferq robî heta jor em dibînin qîyametê rabûye. Tu tê de dibînî ji hev re şîk derekî muntazam tune, tertîb tê tune, ber hev ketiye. Yanî tu nikanî sûretekê pêdê, tu nikanî tiştekî xweş ser wî de derkê, ne were? Lê bi navê yanî îktîabek te her çêdibe. Îktîab. Tayeb. Ge me ayeta siraf me xwend ji me re hewl dide ino Xwedayê me ne Xwedê tevî hevî ye. Yanî Xwedayê nîzam e, eksê wê Xwedayê tertîb û nîzam e. Tamam? Lê em dibînin fewda li gi dera heye. Bes xwe re noko li Şerq el Awsat binarin. Fewda ku lê çi bî ne her û ne wer e. Ne wer. Tu bo cû noko ser hev mayî yanî illa na firtenak te de çi bî pişt vê heqî çê dibe tiştî çê dibe. Fewda. Yanî ji heqî min ez ê pirs kim. Fewda ji ku tê? Îza Xwedê ha bi xwe ne Xwedayê fewda ye. Fe vê fewda ji ku tê? Kontrol bin destî kê de ye? Û ço Xwedê vê tevhevî çê bûye tekro tanzîm dike, dike sîstemekê. Û hûr û ji me ge em vê sûretê binerin ê me derxistiye, em pironê me bîne wek vê sûretê. Û pironê me dî çi dilî gêndido, Şerqil Awsat çê bûye, fewdayê Şerqil Awsat çê bûye. Herbek çê dibe fîşekek do tê cîkî dikeve ya soroxek tê dikeve cîkî iqtisad berhev dikeve kêr û esarê benzîn û mazot didin rê li vir Alma te Almanya çêşî xwe bi Îranê û Amerîka heye herb li wir çê diye zendê min çi ez benzîn bî du euro sê euro nizam çi din hekê ma kire bisekînin ta namim heram. Fe fewdek dikeve. İqtisad fadıq dikeve nav cîhanê însên, fadıq dikeve her tiştekî tu radibe exbar yanî çi heva fikrê te teşwîş lê dikeve. Şerq el Awsat dî çi dilê însên de jî çi bê wextê xwe. Ekê vê sûretê û fadê Şerq el Awsat bi hev noka girîdin li gor Sifr Tekwîn. Sifr Tekwîn destpêk e. Destpêkê Xwedê ku vê dinya, vê alema, vê mirovna afirandin kir, ava kir, dest pê kir. Afirandin, dest pê kir. Fe ayet dibî çi? وكانت الأرض خاربة وخالية وعلى وجه الغمر ظلمة وروح الله يرف على وجه المياه وقال الله ليكن نور فكان نور ورأى الله النور إنه حسن وفصل الله بين النور والظلمة ودعا الله النور نهار والظلمة دعاها ليلا وكان مساء وكان صباح يوم واحد. Vê tekwîna çi fehm fehm me dike ew çi ji me re hewl dide wextê te te dixwîne. Destpêkê ji me re hewl dide ino erdek hebe hebe êlo bide te dide îşê vala be û xirabe be wîran be. Em dibîn xirabe yanî wîran e ne wîran be xerabe be. Tiştekî tê de tiştekî tê de nas salih tune. Waya te wadih ji te re wa dibî yanî erdek heye û şavreşi jî we ala wech al-umra zilma yanî şavreşi bûş û xirab e. Ev sûrete niko medî ye. Şavreşi tê de hebî, xirabe tê de hebî, bûşpî tê de hebî yanî ne malek, ne rêkek, ne tiştek, ne hendesok, nîzam sîstem tê tune. Hev sûretê an. Ne şekil, ne tertîbik, ne ciyan, ne heyatik tê de heye. Lê Xwedê çi kir? Bolê xwe pê de Xwedê çi kir? Dest pê kir. Negot ez ê vê cîhanê bêrim. Vê xerabê ez ê bêrim. Dest pê kir çê kir ji wê xerabê gano, ji vê erdê şevreş û bûş û xirab dest pê kir çê kir kir erdekî xweş ê guna ku em li ser dicin gerek xweş ba vê tûnî ba. Fe orda dest pê kir îşiq çê kir, şevreşî û şev çê sibe û îvar çê kir, rû û û û tarî çê kir, wext ji me re dîna orta, tenzîm kir, heyatek çê kir ji me re ki tiştê de munezem. Tesewur kir ku di nav zirvê sibehê de zirvê rû di nav zirvê rûkê derê li ber nekeve. Saet çend e? Nîzam dan e. Sîstem dewletî zikê hev dikeve. Fe destpêkê Xwedê ji me re cîyanek çêkir, erdek çêkir, ne wê tunî nedome, ne got ez kê mirov çêkim, ez kê Daniel çêkim, birê me Reşîd, xweş kî me kî vir ne, kî me temaşe dike, ez kê we çêkim bes ekê we dînim vê erdê hûno ê gotê de fadok heye. Bûş û şafraş û her tişt dibêjin dê cafoyê xwe bikişîne orta. Çi tu zulm e ku Xwedê kê mano bihine dinyê. Bes tertîb li cem Xwedê heye te ciyê min. Dest pê kir wê erdû silav ji me re çê kir, xweş kir, ava kir, şêrîn kir û pişt wê mirovanî dîna ser gendo. Û bi tertîb, her tiştek bi tertîb û xwe tim digot ino hew tişto didît rind e, didît rind e. Yanî Xwedê sûretê erdê xerab nehişt. Fe di vir de em tiştekî fehm dikin. Wextê însan bîyê wek vê erdê hûna bûş, Xirabe hundirî me, dilî me, fikrî me, nefsî me, meşairê me. Ez nizanim çi hêştî fawda di cêrê te de çêbibe, ez nizanim çi hêştî gihana fawda di fikrê te de çêbibe. Exbar me dibîsê, tu meddiyên nav hev ketiye, meşairê te atifiyên kesî şikandiye, mişkilat di mal de heye, ez nizanim çi ye. Lê besê ez zanim wextê te dibe wek vê erdê hona û fawdê şerq el awsat di dilê te de çêdibe, Xwedê te nêlê. Te wê tunî nêlê. Tê dest pê dike. Sûretê te çêdike. Te tertîb dike. Ji ber ku Xwedê ixtîsasî xwe hev tişta ye. Ixtîsasî xwe tiştê tev hev bûye, wêran bûye, xirabe bûye, çêkir. Waye ne waye? Were ji xwe pirs kin, ji xwe pirs kin kî ji me tiştek te dohane herî bûye? Fawdek çî bûye? Were Xwedê te hanî viderkê manî vê fawdê di nav te de çêkê. Were Xwedê ez hanî viderkê ne manî tiştekî. Manî tiştekî tene ev. Ez karim ser xwe teng kim. Berî vê bi 10 hefte fawdek ket cîyanê min. Fawdek di cîyanê min de çêbî, di malbetê min de çêbî. Min qe hesab nedikir elo vê fawda çêbî. Lakin İblis dibîne pencere vekirî dêre. Wextê tu pencere vekirî dêre, İblis dibîne serê xwe dirêj dike, mihal dike fawdokê têkê nav cîyanê te. Bes fawdok te te bir, te wê udwa bir, dest pê dibe ortax. Dişxole, di rihê te de, di fikrî te de. Wek meselê grîp. Te edwa ji yekî bir te, yanî îhtîraz nebin ha. Wextê korona derketî negotin ji hev dûr kefin. Bi tedbîrkê ji hev dûr kefin me'nî tu wê edwê nebir. Te bes te bir, ew nexweşe got te jî sek te jî nexweş dibe. Tu koxê gawrî te nefesê te nizan çi. Wextê em İblîs pir ji xwe dûr nakin fikrî kêndi û em wê qopî vekirî dirin fawdeke dikê nav ciyonê me. Fawdek min re çêbê. Li Xwedê ez nehêştim ez bi wê erdê xerabe bim. Di wê fawdê de dimin şilo şoqlî. Di wê fawdê de nîzamek ji min re tînim. Ez hîn çêkim. Ez birim Beytul Faxar. Wek kitab bibî. Ecele de ez çêkim. Ferû hêviya min ino em her kes divê qopî re hatin bi der hingê fawdek di canî te de heye bihêle ku Xwedê tê de bişxwele çêkî. Bihêle ku Xwedê tê de bişxwele û çêkî. Fe nexte ser ev di fawda de em dibîs em dibîsin çi ye, em dibînin çi ye? Ino destpêkê eslan dinya vala bî, boş bî, şavreşe bî, min l'edem Xwedê çêkir vê ciyana giştek sîstem gijê bidîno. Yanî fawda destpêkê de hebî ne tune bî. Bes Xwedê kontrol kiribî ser kê to. Aya dibî çi? Dibî ve ruhullah yeruffu ala wechil miyah. Yanî wextê fawda te de cihê te de çêdibe, dilê te de heye, Xwedê xwe dûr nexiste fikra. Rihê gêndir ser wê fawdê digere. Darem te, kêlek te ye. Bes em nêrin were wê fawdê ji me re çêk. Bes em birin were lekê dest pê bikin ortax vê erdê ji me re çêk. Dudu, fawda din heye, ew fawda wextê tu ji Xwedê dûr bê. Netîcet ibtiad an Allah. Tekwîn 307. Divê Xwedê me dît erd çêkir, ava kir, xweş kir, Adem tê de dîna, jinek jê re çêkir, dîna cem dîna bi hev îhtîmam bikin, muînen nazîra, yanî ehsen min me yekun. Ne we? Tertîbek îlahî. Ji vê xweştir tu di cinetê de biîşê û her tişt pêşî çavê te ye te dixwe, te vedixe, tu kulfetê xwe va bi rehati, stres tune, fawda tune, exbar tune. Luzum Îran û Amerîka gel hev xwe Sûrî tune. Hê tişt tune. Xwedê nîzamek xweş jê re çêkiriye. Dînê nû vê cinetê. Fe gunek tenê hêj ku Adem ji Xwedê dûr kevê û fawda da orta ket ciyonê Adem. Fawda ketî û hew fawda hat ser rûçkê erdê. Fe tekwîn dibî dibî çi? Ve qale li Adem inneke sema'te li qewli imra'atike ve ekelte min eş-şecere leti awsayteke qailen la te'kul minha mel'ûnun al-ard bisebebike. Lanet çi ye lanet? Na vê her roj bi çê dibe na vê erda lanet xweriye. Her zelazil birçî bîn. Dinya tim ber zikê hev ketiye. Kî ji me erda sibê ra dibe û navê sê exbar û îlamê cîk xerbûyî ber hev ketiye. Mel'ûnul ard bisebeb bisebeb çi xetiyê Adem. Bisebeb ena Adem ji Xwedê dûr ket fawda ketî çi heyatê Adem wê fawda nexlê hot ser erdê. Xwedê naxwaze vê fawda çêbibe û ne hew musebebe vê fawdê. Ê musebeb em in. Dûrbînê me ji Xwedê. Em vê tiştê re dest pê dikin, em fewda dest pê dikin. Siwan kesî ne bawermend gi vê dinyê çi dikin ser sîstemê alemê gî li hev dixin. Pişekê erdekî ji hev bibin ya jî hudûdekî qut kin ya jî nizam siyaset dikin. Dinya û alemê gî bi xwe re nav tizikê hev dixin. Wa me rica bê bawermend jî ji bê fikrek şoş dikefe aqlî gên do ya jî dilî gên do ya jî mewqifekî dibe fewdekê di cihê xwe de çêdike. Fewde tîne ji xwe re. Lanetê tîne ji xwe re. Ortax nema tu dibîne tişt li hember te munezem e duxrî ye sîstem tê de heye. Nexweşîk di me re çêdibe. Lê derece digihîne merhalekê tu ser textê xwe radibe, tu os nabe wê betonî xwe dixwe bike, tu wê tonî dêde û fewda tu dere. Ew etar bibin, însanî yekê ji fewda xelas be gerek destpêkê wextê nisibe radibe wê textê xwe dixwe bike. Ge te wê textê dixwe kir û tu rabî, çûyî, te rûyê xwe gî ata tertîb dikî. Ket vejî te yanî ket mejî te eno rûyê yekê bi tertîb dest pê dibe. Lê ke te sibê rabî te wanekî nekir, te fewda xwe ji xwe re çêkir û tu heta bî valî wê tûnî ye. Heta bî valî. Fewda te ji xwe re çêdibe li meş, li şarê çêdibe li li her cîkî. Em pencera hîn ji vê re vedikin derdikin. Netîce gunek e. Netîce gunekê fewda ket xwînê însên ser erdê çi bî? Eleqeyê însên bi Xwedê re fewda ketî, dûrab ketî, qut. Eleqeyê me bi nefsê me re fewda ketî, wexta em nizanin bi xwe re rûyîn. Em tim nefsê hev in. Nefsê me tim were qurifîye û fewda tê de heye û em nizanin em kî çi li wir bikin. Netîceyê fewda, netîceyê vê gunehê çi bûye? Eleqeyê însên bi însên re fewda ketî orta. Eleqeyê însan bi însan re fewda ketî. Pê de hese tiştê were tiştekî dixwe tune. Tiştekî dixwe tune. Gel pê kef tiştekî mumkine eleqeyê însan tune. Were dixwe tune. Ferqê zore bin di ku de wê fewda yanî em dixwe bikin. Heta fewda ket nav tebîa. Tebîa tebîa. Teb'an li vir ekis hede tebîa derkim, tebî'il kewn yanî fewda ket tebîa eno ku ki Xwedê destê xwe li ser behrê rokê zanin yanî kontrolê ê behrê ki Xwedê bibê îşî min ku bi behrê tene yekê çi bibêse ê çi bibê birê Reşîd? Dibê gelo muhît li vir derê yanî xalas sîstem nema muhît ku di dilê xwe xwestê ya hebe. Tawfan çêdibe. Ha? Tawfan çêdibe. Erê. Çimkî Xwedê destê xwe ser sîstemî vê erdê bikişîne, bibê orta îşî û kok bi nîzamên kewnî tune. Rûyê wî kin di çav re derkefê, nizam di ras re derkefê. Tesewir kin di rûyê de rû gi derecî dereca ki tenê nizam eqel min fasle ye, îxtîlaf têkefê yanî bilindbîn dihêle ku xabat werin şewitandin. Yanî dereca ka û ger derecak jî kêm bibe dêle ku of bicemide li dew. Fetesawir ke nîzamî vê rûyê nav hev keve û tu nizanî be 20 be naqis nizanî bi sizayê bibe. Giyê û tizikî hev keve. Fewda ker nav tebî'e lekin Xwedê seytara kê ser kê tu. Xwedê seytara kê ser kê tu. Fewda ku din jî heye tebî'î însên de ortaq çê be. Nema orta însan xwe nas dike însan e. Nema orta xwe nas dike însan e. Loma em dibînin li ser îxbara wihûş e. Wihûş em dibînin ne însan. Kano fewda ket tebî'î fikrê wan, ketî dilê wan. Vê laneta qebîl kirine li ser xwe. Vê laneta qebîl kirine li ser xwe. Lê derecê in orta şuzûz ket nav tebî'el însanî lilesef. Heva tertîbê Xwedê bê, tertîbê Xwedê hona me çêke, tertîbê Xwedê hona dinya bi me re ava bike. Bes muqaraneke mabînî kewn noka çi tê de çêdibe û mabînê cennet Eden wextê Adem tê de bê. Ne dîsa bi erdê bê. Ma cinet li ku derê bê? Adem li ku derê bê? Li ezmê bê cinet? Li ser erdê bê? Ser erdê bê. Ser erdê bê yanî lanet bes tê de tune bê. We fewda tê de tune bê. Ha fewda hîn çê nebê bê. Lakin ciyanek diîşîn. Yanî vî kî ji kar wê zemanê de bû wî. Bes me bi eder wê xêr qurban û bûye dorê meexir. Qexirkir jinê xwe kir rojî de jeşna şinoya kî min pîroz bikin. Gune tim dihêle ku fewda bibe. Gune dihêle ku însan ew eksî dihêle ku însan ji sîstemê Xwedê derkeve, dûr keve wek meselê ola me diye. Binarim her molbatek tê de mebdeî Xwedê tune. Fewda heye. Binarin her dilek tê de limiyê Xwedê tune. Fewda, qeleq tê de heye. Binarin her fikirek tê de fikrê Xwedê tune. Tim teşwîşek tê de heye. Tim teşwîşek tê de heye. Nikonê eslan aştîkê pêkê fikrê xwe û dilê xwe bo. Û ayet me dibê çi ne? Inna Allah leyse îlah teşwîş bes îlah selam. Bes xêr teşwîş ketî fikrê min û dilê min û aştî şûnê nakevê. Çimkî min çi kiriye? Mêştî fewda seytara kir li ser jiyonê min. Ne ez seytara kirdim li ser kênta. Çimkî min malbatê xwe ji gotinê Xwedê dûr xistiye. Çimkî min fikrê xwe ji Xwedê dûr xistiye. Çimkî ez dilê xwe bi. Li niyê Xwedê tije nakim, bi mezemî re tije nakim. Ez tê bi çi tije dikim? Exbarê alemê û filanê çi kir û Netanyahu kê çi bike û Trump kê çi qerarê bistînê. Û ecebekê heqî Kurdo pê dinê lê nedinê. Kurdistan kê çi bibe lê çê nebe. Wîn çi difikirin? Newewî kê Em çar em ber vê çûbîn mu'temereke me wekî me şemsî li wir bibê. Em çûn kes çûkî ruhê bikişîne yak bistirîn yak ji me re derket ku Kurdistan Kurdistan çênabe. Axê ekê ekê pişkim çêbibe çênabe. Ez hez dikim çêbibe. Ez hez dikim çêbibe. Bes berî çêbibe min re tiştekî heye min gerek e min û te me Kurd û bibîsin. Fewda em jê xalis bin. Fewdayê êqil, fewdayê dil. Ge em jê xalis nabin, em nagînin tiştekî wana em ava bikin bi sîstem. Ewropa ji xwe re binarin, hûr li Almanya binarin. Almanya herb lê çêbî, fewda lê çêbî, bînayê ser hev neman. Şebaba xelkê hatin kuştin. Wîranek li vir çêbî, bî xirbe, bî wek wê sûretê min wa mandiye, wek sifir tekwîn bî teqrîben li vir. Şevreşi, xerobi, kuştin, dinya lê xerabî. Lakin çi kirin? Fewda ji serî xwe derxistin. Fewda ji derî xwe gotin tiştek tenê cem heye. Gerek em sîstemî vê bajarê biftikin wekî berê. Zengînzadên Almanya çi kirin piştî herbê? Îtîfaq çêkirin ku gerek Almanya giştek şeab giştek bi hev re rojiyê bigirin û li mêkê. Bawer me dewre ne bawer me. Bixwînin ser vê yekê. Yanî qerara da xistin ino em ke şe'bê Almanya giştek em kê bi hev re rû kir rojî û limê kin menî bajarî me. Menî vê fewda jê derkeve herê. Hûr li Almanya binar. Sistemî rêko binar. Sistemî job center binar. Me rojê de hesib yer car bîr kîşka vê sîstema çê Ferûk erkek xwe zor xwe jî ava bikim gerek belkî ez ber fewda derxime sîstemekî xwe çêkim der bikim. Sîstem di heyatê min û te de çê bibe. Piştî wê vê laneta ser me çê nabe qelek. Min me Kurdistanek ava kir lanet negînê vê lanetê çê bûye. Ji ber vekê em dawet ji we re dişînin Kurdit me ê me temaşe dikin gi tu li ku rûniştiye tu çi kes be were dawê Xwedê ji te re hûr û heye. Di warê aştiyê Yesû el-Mesîh qebûl ke û fewda ji jiyanê xwe derixe. Manê em Kurdistanekê bi hev re ava kin, fewda tê tune be, lanet tê tune be, aştî tê hebe, aştîk. Nexte sisiyê, wextê em dibîn fewda di hundir de heye, ji fewdayê ê derve çê dibe pîstir e. Divê însan însanên her mesin dicin di di zirûfinê û di tengosîna derbas dibin bêre dibê li ser wana lakin dilê yê de wana tim rehetbînik heye û aştîk heye û divê tu însanan jî bibînê ji der xwe tu bibînê waw çiqas pak û rind û mireteb e bes hundirê yê de fodok çêbe li nav de însanan kî ne yek jî Mesîh qebûl nekir yek jî Mesîh qebûl kir. Ê Mesîh qebîl kiriye. Heta law zirûf çêbibe, heta law tiştin werin sêre, heta law fewda çêbibe, herb û derb li hev ketiye û tewafan û ewasif û der û likî, lakin aştiyê Xwedê di dil de ye, ferhebekê distîne. Sîstemê xwe xerab nabe, kontrol dike û difate. Lê însanê ji Xwedê dûr, Mesîh qebîl nekiriye. Ew ne bi hewceyê asîfa ku bero çêbibe, esla xwe xwe yanî bi xwe asîf e. Bi xwe ku dare dare nav hev dixe. Qeleq mustemir heye, xewf min musteqbel, efkar mutedaribe. Li ber vekê gem herin mezmûr bixwînin. Yanî wextê fala dikefî canî însên, nefsî însên merhalakê pê re çê dike hew nefsokê xwar dibe. Munhenya dibe. Limaza entî munhenya ê nefsî? Wa dibe bi me re. Yanî ge ez radibim heyatê min li mal fawda tê heye bi aîleyê min re. Ge ez radibim derim şoxil bi melim re fawda tê heye. Ge ez exbarê vedikim sûlê fawda ye. Ge ez kê herim nizam ku derê fawda bi min re çêdibe û xerxerî wek grîp ketiye çi jiyanê min, fikrê min, rihê min, dilê min, her tiştekî min serpere serê dil biriye dide kefê. Dixwar dibe. Mezmûn divê xêr dixwar bê nivîsîn. Û lîmaza teennî fî terecî Allah. Cem hîn umîdîk heye lînê ba'd ehmeduhu xelasî wecî îlahî, îlah nîzam û tertîb, îlah selam, Xwedê aştiyê, ne Xwedê teşwîşê ye. Wextî ew Xweda li ser cihê me seytere kiribe, Nefsî min xwar nabe, fawda nakeve ciyonê min, Kurdo. Ji ber vekê Mesîh got çi û selamî etruk lekum, leysa kema yetruk lekum el-alem. Wextê serê solê me çavê xwe vekir em kê solekî ecel dest pê bikin li mê kiriye pîrozî der wanikî rovî şer li welat çêbî milet wanikî nav tizikê hev ket xwedê me li wir der kir der me aşitê xwedê ji bîr kir. Me aşitê xwedê ji bîr kir fado ketî çi fikrê me heta didibî bes. Li derecê me nikarî karê xwedê bikin. Me nikarî karê xwedê bikin. Em rehet bînin, nefsê me hona şikî ye. Xêr e, di nû de çi dibe? Teb ez zanim çi dibe û ez dibînim çi dibe û ez zanim heyatê me de rû rû mişkile hene. Ez zanim li şoxil mişkile çê dibe, bi job center re mişkile çê dibe, ewroqî te de, pero de, heft yanî mişkile hene, nexweşî çê dibe me re ez zanim. Bes xêr ez kê bêrim seytara ser min çê bike vê fawdiyano heta ku nefsî min wate xor dibe, tê şikondin û ji tê xwedê li kuyê taye. Îlah selam. Wî gotî, Ez ê ji we re bêrim, ez ê aştîkî ji we re bêrim, ne ku vê aleme ji we re dêne. Milo derdê me ne ser vê aleme vê aştîkî çû çêbibe. A hiro Amerîka û Îran vekir hev werin kê selamekê çê bikin ha. Ez vehesîm. Axîrin heva zayef e zayef rok dide dîsa digirin hev, rok dide dîsa digirin hev. Ji kînga ve em dibîzinekê tim aştîkê çêkin. Li ser erdê. Kişkîngov û dehsal û bîstsal û sisal û sedsal û kik kolik kolik me digotin vê mesela me dibîstê kê oştî ki ser erdê çêkin û nikarin çêkin. Yanî oştî alemê muzeyef e. Oştiyê ê rastî ê Yesû'l Mesîh e. Îlah selam ê ku fewda gî ji jiyayî te dûr dixe. Fewda gî ji mêjî te derdixe. Fewda dî ji dilî te derdixe. Ew soz neda me ana mişkile kok çênabin bi te re. Lê ew soz da me di ortê wê mişkilina de ez ê aştîkî bi te bim. Di ortê wê fewdê de ez ê rehetîkî bi te bim. Di ortê wê fewdê de ez ê nîzamekê ji te re çêkim. Bak. Sifir tekwîn wextî me xwendî çû Xwedê ji bûşintiyê ji rişereşiyê nîzamek çêkir. Ê çarê, L-Mesîh û sultanuhu alel fewda. Fewdek çêbî di cihê te de ti kê jê xelas be. Kî rû bi min re dixwaze fadê xwe xelas ke? Kî? Kî dixwaze rû fadê xwe cihê de heye yekê teslîmî Mesîh ke, sultanê xwe were ser wê fadê? Emîn? Emîn, emîn, emîn. Çîrokê şogirto, şogirt, ê Mesîh ketin sefîne behrê. Mesîh jî vir bû. Divê asîfa ku rabûye, kita divê asîfa edî bû. Û etir herim nedil te êvan nemişkil hebo Xwedê te dine ser fikrê min. Fa asîfa ku rabûye, divê asîfa edî bû, yanî bilind, mekin. Li dereceyê ke of dikete çi sefîne ha amûrekê bifetisîne wexta. Û Mesîh jî xew kir. Rehet xew kir. Telamîz Mesîh ji xew re kirin, gotin, Mo tu nabînî em ê helak dibin. Rabe, tu nabînî em ê helak dibin. Hiro pirek ji me vê asîfa di cihê de çêbûye, lê pirakî ji me çêkiriye. Mesîh xew kiriye di cîhanê de dîna yarî banî nake. Telamîz nehiştin Mesîh di xew de be. Negotin guneh ye. Em ji xew re nekin, ew nikare tişt bike, ew em kê ji xew re bikin. Zanîn sultanê Mesîh li ser wê fodeyekê çêbibe û ser wê asîfê rabiye. Fegot rabe tu nabînî em ê helak dibin. Mesîh zanî, zanî vê tişta, lakin bolê xwe pê de însanî Însanê îman cem de tune û bi tirs, çû tirsê ino vê asîfokê gênda helak bike û bena me însanî wesî xwe siltan cemê de heye. Rehetî xwe xew kiriye. Rehetî xwe xew kiriye. Wextê bon Mesîh kir, Mesîh rabî çi kir? Emir da. Emir da kê? Wê fadê. Emir da behr û avê ew bê. Hezkirin dor. Dibî kita dibî fesara hudû'un azîm. Ser polîx pê de ferq mobînî asîf azîm e, hudû azîm e. Fewda azîm e, sîstem azîm e. Ge em di ortî asîfê de banî Yesû el Mesîh nekin. Fewdekê tim hebe. Hudû azîm yanî dengî fewda tevhevî dengî vê tiştî çê dibe ebeden ji dengî Xwedê ne bilindtir e. Dengî Yesû el Mesîh ji her fewdokê bilindtir e. Wextê tu bonêkê ê bi dengekî biskirînê we tiştî te re çê dibe. Dibê Mesîh ne bes wê me wê asî xwe sikinand ew hêdî kir, heta tewbîx kir jî. Biskut. Tewbîx jî kir. Cok din wê fawda çênebe. Yanî kala vir dibê cok din ra me wextî şogirtî min di behrê de bin û li vir bin. Cok din ekê nebînim te şogirtî min dikê bin xeterê û fawda vir re çênebe di heytîkê min de. Pirsbîn im. Xêr Xwedê dihêle ku fada çêbê û asîme çêbê ser heytê me de. Çi? Muşereke ku bi hev re ko ne ne hatim tenê we'z bibanim. Xwedê Xwedê nêlê fewda çêbibe îblîs dike. Tabi asîfe çêbî Xwedê kanî dest pê kete dexil bikira çênek bi xêr semeh kir. Bidayê de însan da fewda vêrat. Are bes çê dibe bes xêr Xwedê semeh dike çê bibe ne hewl çê dike min dest berdide ser gênda. Lano xwe ji Xwedê hatiye. Ha? Îradê me û ixtiyarê me. Îradê me û ixtiyarê me. Lano mere xwe ji Xwedê ve dûr bike fewda dikeve heyatê me. Gi mere ji Xwedê de dûr keve ser fewda heyatê me çê dibe. Ciwan? Amîn. Rast e manî me terbiye kir rast e. Zanin yek ji ku pêş me bike hundirî me de çi hene. Lenê di asîfê de medenî me re bêre dibe ne? Bawer bikin, bawer bikin ji min. Wek çû, wextî tengosî çê dibe em îxtîbar dikin Xwedê xweş e, xwe li me dimîne lê enê di rehetiyê de Xwedê kê çi bike? Yekê tişt yê tişta kêm tune mesela. Na pere, sihet xweş pere tamam, fikir rehet, gir tişt tamam e. Fa Xwedê çira gerek te ye ku were tiştekî di heyatê de tu çê bike. Ne were? Kezerek li emir jî. Wextî çi hundirî te dikir tişt tamam e. Mesela tu Xwedê naxwaze kuk raf bike dar bike. Fa asîfe xêke te re çê be. Asîfe çê dibe ji me îçi hundirî dirî te de ji te re aşkere bide me'denî te çi ye. Tu di asîfe de dikarê bisebirê lê na. Tu îmtîhan dibe lê na. Tu dikarê Xwedê şukir bike lê na. Tu dikarê îtîmad ke ser kê ser ginda lê na. Di wê asîfê de Xwedê me îxtîbar dike. Dibîne çawa em îxtîbarî xwe çerdikin ser ginda û menî mehîn pêşxe nudûc di navê çêke di wê asîfê de. Nudûc. Û menî haw xwe vêre dike ji me re ino ez hem. Di ortî fawda de ez hem. Di ortî vê firtanê robiya ez hem. Ho baba me kir bi dengekî min hez kirin. Yûsef, di kitabê pîroz de çîroka Yûsef min bixwînin ser. Yûsef birarek xwe çêkiribû yimkin cîranê xwe de cem xwefkê xwe yimkin dixwest bima lodeke bizewiciya karek xwe bikira birarek xwe çêkiribû yanî sîstemek ji xwe re dînibû ne were. Lakin fî lehza fewda ket hetî ginda birakê ginda hew birin ginda çekin bîrê ji bîrê derket hat firotin ke ebid xizmetçi jinê Potîferekê gune vê re çêkira xwe razî nebî ketî çi hepsê musteqbel nema girt ji tizikê hev ket. Yanî yek piranekê were çêdike ku kona çû. Dibe de hesê fawda ket heyatê Yûsif. Lakin di otiyê fawda de Xwedê çi jê re caiz dikir? Dibî sara Ezîz û Misir. Kursîk jê re caiz dikir. Kir mezinê bajarê mezin. Di wê fawdîhana de Yûsif çi kir? Îktîkal çenekir ser xwe. Îtîkalê xwe kî dibî ser Xwedê de zanî Xwedê çi jê re yekê çê bike hew mesleheti min zane. Gi Yûsif îtîkal çekira ser xwe kanî bikut biçiya cem jinê gotî ver bikuta tamam ekê gunê te re bikim min ji vê hepsê derxim. Kanî Misir berdo bi terîqa bi merîqa ke biçiya cem bavkê xwe û terk bikuta loyê te îştî ku ez Çakirim bîrê û ez firotim derkirim û wexta stresî vê re çêbî û bak jî li dûr û der û kî hel bike û xelas wî çi. Lakin îtîmat çe nekir ser xwe di wê fadê de. Îtîkarê xwe çekiribî ser xwe de ve xwedê jî re tertîbek çêdikir. Min ev vê tiştî xêr we dibîm manê ke vê halana di cîhanî me de derbas bibî. Fawdak di cîhanî me de çêbî. Fikir, rih, dil, der ey tişt te re çêbî. Tu zanibe îtîkar ke ser xwe de. Ne tu bi wê fewdê re hîn here. Tu bi wê fewdê re here se wek wê behrê mûcî xwe li xwe bîye û tu bi ser ketî û a tu te kir çer kir. Mêheribe fewda hew qiyodeke cîyanî te, sefînê te heyat e. Mira gotinê Xwedê, sîstemê Xwedê hew cîyanî te qiyode bike. Ê şaşir wextê berî tûre çû em ji tevheviyê her xweştî. Ez im tiştê min cem xwe wîzmiş kirî ge ez kê bikim ser ez tevhev bîm mesela wek berî di hefto çikoneke tevhev bîm sîstemê ber hevke derkev xwedê ber me ermand gerek ez çi bikim manê ez ji vê tevheviyê herim sîstemê xwedê. Li Xwedê hewtin mercehê min e. Ez dest pê bikim bilimê. Heta lew gotinek tenê. Yekî di fewda de te li hev ketiye nefsî te nikane wina gotinê temam bike. Lê bes bes te got ha sibê tu rê me te got ya Reb cihê min bin destê te de. Û emîn. Xwedê wî okey tamam. Te samih kirim heta te ez rakirim ji nav ciyûnî xwe de di xewê de. Te rakirim temam. Asîfek te re çiyê bûya? Te te wek şagirtê min kir. Te bal min kir. Di gotinekê te bal min kir. Fe Xwedê wexta dest pê bike tertîb bike. Min ji xwe re dînê zanê ez ewlewiyetê xwe tertîb bikim. Ne her tiştekî ecele hew muhim e. Pir cure hene tiştên hene ne ecele ne bes muhim e jî ê eceletir. Ê me mişkilê me zî em çi dikin? Her tiştek heye ecele ye gerek em zû xalis kin. Em dibezîn mane em zû xalis kin, em tişt din îhmal dikin paş xwe dêrin fawda tara çêdibe. Em ewlewiyetê dînan ji xwe re. Me tiştek me kirî serî xwe inan her tiştî re gerek bi me çêne. Hur berî sibe. Xwedê min re dest pêk bê. Paşê malbat, paşê xizmet, paşê tiştek din tê. Bes me çiqas tiştek din kiriye ewlewiyê ji xwe re û sîstemê me berhev ketiye. Çiqas her tiştek tertîbî xwe heye, her tiştek xwe birûne her tiştek tertîbî xwe di bêdenê de heye. Wek Xwedê çû ser dinya ava kir berîkiya, her tiştek xweş te re çêkir, paşê te dîna î çi? Wê erdê xweş yanî ji bo te şoqlî, Xwedê ji bo te şoqliye û paşê te anî kir wê cihê xweş. Tu jî ji bo Xwedê be ji xwe belkî bila Xwedê ewlewiyetê di cihanê te de be, ne tişt din. Xwedê belkî be. Paşê Xwedanî te te, yanî aîlet, kulfet, qiçik, der, taban Xwedê ruhiyet ser vê der dikin. Heta nabî mesel qeşkî xwe 23 saeta li mal bên û çayek û der bikin tim korî Xwedê bikin. Na, Xwedê tiştekî ruhî te pê dike. Yanî bi limê xwe, bi gotinê xwe, bi çûndinê xwe, bi hatinê xwe, bi axiftinê xwe ser ser înternetê ser her tiştekî dikarî korî Xwedê bike der bike. Qeşkê te paşê ewlewiyê ne. Paşê xizmetî te tê. Paşê ê tişt din tê. Wextê xwe li hev wîne. Min xwest li vê bajarê Almanya ku ser wextê dem vekim. Pir ker em jê pirs dikin, dixî narê kenîse wext ez nedikim. Dixî naranokê wext ma nîne. Ve wexto te çû dibe? O mewaîd û çûdin û hatin û rêka û dera û virda de tamam. Pir me'tûfê însan pir belav ketiye. Nefsê wê însanê te dibî wextê ku tune belav ketiye. Têkef telefonekê din elamekê telefon jî ekî lê xistiye. Reqem bi xwe lê ketiye nizan ê kî ye. Min lê neket. Fe telefonê dest dike û têkef halê gendo ew Facebookê gendo. Online, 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 pir online tê vir. Leko wextê î wextê xwe tune xese telefonê wextê xwe heye. Te wextê bi xwedê re tenzîm nake, te wextê bi çûdinî kenîsê re tenzîm nake, te wextê bi gotinî xwedê re tenzîm nake. Bes wext ji telefonê re heye. Me'na tu te sîstemek ji xwe re çênekiriye. Fewda di cihê te de heye. Xwesî bi Fewda kê heye. الفوضى العملية أحيانا تولد فوضى روحية يعني tevheviyê ê bi kor em dikin dihêle ku rihê me jî tevhev bibe. Ji ber vekî gerek em belkî vê aqlî zihn me vê aqlî em tije bikin bi gotinê Xwedê hew ji me re tertîb bike û jiyanê me. Ne telefonê ji me re tertîb bike TikTok û Facebook û exbar û nizam çi û çi. Gotinê Xwedê hew sîstem me re çêdike. El-kelime tunazzim el-fikr kema yunazzim el-nur ez-zulme. Gotin fikrê me re sîstem dike wek çû sîstem ê me Sifir Tekwîn de dît. Ê toylê heft. Heke şehadek emelî biqedînin ji hev re dike. Yanî gerek ez teba em tiştê lê bikin, yanî mirov mesela nexweşîkî derkir, nexweşî fawda. Te bina em kê îlacekê çi çikê bibin, yanî tu çû cem doktor te got nexweşîkî mirov çêbûye, temam li te ser dike bo dihê de mumkin bes te re bibê mesela her molê xwe tê bi xwe çêbibe çê nabe. Êkê re te re bibê yo vê dermanê bibe yo hona bike yo hona bike yo yek jor mesela netîce emelî xwe dikê bibê derbikê. Fe nexweşî mesela kê dida kirî fawda em kê ra elqelî hero yanî hemû xwe çûçik bibin em bi hev re wê hepê bixwin. Manî xwe govê silah ji vê ku em dest pê bikin sîstemekê têkin heyatê xwe. Ji nixir ji ber ku divê hero hero gul xwe ne. Çend însan li vê dinyê hindo bibîn û fawda di cîhanekê de de hebîn. Nizanî tu çawa bikirina hatin kenîsa ya jî Yesû el-Mesîh nas kirin û Yesû Hafada di cîhanekê de derxist. Ev yek jî. Çi xwest? Em gişt bikin. Em gişt bikin. Yanî Xwedê ne bes çêdike tiştê şikî. Wî bel yesna cemalen min er-remad. Remad zûnî çi ye? Xorî, xorî ne? Ê bin kuzûtê çêdibe bin agir. Xorî. Ez nizanim çi ye ev çi ye. Tu camiliyê nema û ne aslan tu kure pê tişt bikî. Refîqê dara hatî. Fe divî Xwedê yesna cemalen min er-remad. Lê kîngo? Wextî ez tetbîqeke emelî cem min hebe, ez sibê rabim fikrê xwe tije bikim bi gotinê gêndirim. Ez li nê bikim bi gêndirim. Ez bihêlim ku hew tu kefê cîyanê min seytara bike li ser xwe de. Li ser xwe de. Gemara sûretek min dinoyê dawiyê birokî me ê wan li me mîne ser. Ji xwe ferq mabînê vê sûretê wê sirah do heye. Ez tim ne berpirsgirî me. Tu biliv. Tu çi dibînê vê sûretê berê me şems? Ava cehenem bî û ava jî cennet. Ciyan. Selam. Bir aştiyek heye. Aştiyek heye. Ana dax dax ne la. Bidaat xwe daxin. Şo sah peşin ma şo. Ji raşiyê hate Nûrê Mesîh li ser dinê. Ji raşiyê hate nûrê. Şerraşî hatin. Yanî sûrete siraf şerraşî tê hebê. Û hava çi tê de heye? Sûrete siraf tê de xerabe hebe. Hava çi tê de heye? Tertîb heye. Tertîb heye. Hem jî tertîb heye. Yanî sûrete siraf min jê fehm nekir. Tertîb tu ku dibê ez nizanim. Tê nehûn yanî muşewweh bê. Em jî honekî bîn. Dûrbînê me ji Xwedê dihêle ku em muşewweh bibin. Em dibin wek wê erdê siraf hîn rihê Xwedê ser gindo tenê bî, hîn çê nebî, ava nebî. Li Xwedê em ava kirin û em çê kirin wextê em ji de nizîk bin me hew nas kir û em wek vê sûretê kirin. Wek vê sûretê. Ne wek Şerq el Awsat. Wek Ewropa. Wek Ewropa. Xerîtê vekin ji xwe re Şerq el Awsat bûya nigî sehra, Ewropa sekin kî hişîno ye. Fa êna xwe dixwazin wek Ewropa. Dest tawê re ez xwe re bibînim. Dibenê ki rûk ji ro cihê te wek wê sûretê silaf bî. Ew dibegî rûk ji ro werê vê tişta te re çêbibe fawda te kefê cihê te. Goşîntî, xirabe, ciyan tê tune, şevraşe. Li hîn bîrî xwe, rihê Xwedê li ser wê erdê. Hîn bîrî xwe. Şokirtê Mesîh bon Mesîh kirin wextî xew kiribî li ser hînê. Hîn bîrî xwe Yesû el Mesîh ji her tiştekî xerab xweşbîn çêkir. Hîn bîrî xwe ana jî Leazar ê ku enten cîwanek min dayî. Yanî Leazar sê mer sê roketî çi tirbê Gotûwê tûrî derxên ser tûrî bînê orta trafikî gende helîn û menzera tîka min fawda kit heta di wê cesedekî de çêbûye lakin Xwedê tekro çêkir. Tekro çêkir. Gotin rihê Xwedê heta noka dişxwile. Gotin heta noka çêdike. Kun feyekûn. Rihê Xwedê heta noka dişxwile. Û Xwedê heta noka hew Xwedayê aştî ye. Ne ê teşwîş e. Ne ê tevlihevî ye. Û nehêle ku tevhevî, fawda, me nas ke illa ku em jê dûr kevin, illa ku em derfetê pê bidin. Milo em hiro bielmin tiştî dî. Bes me dî fawda ket fikrê me, em tişt bikin bi gotinê Xwedê. Bes me dît fawda ket dilê me, em lê nekin. Bes me dît fawda ket çiyonê me, em bon Xwedê bikin. Nehêle fawda çê bibe. Îlan bike ku fawda ji cihê te rabe, tê dest pê bike orta di mal de jî tertîb bike. Tê were malê xwe tê dibîne metbex li ser hev e, kej li ser hev in e. Tertîbgî çê bûye. Ne? Kolayî dibe. Heta la qişkê te dera ber hev xin, te şêrîn tu wê fadê pîgê de ter dûvre dikê. Sebir dike. Ev jî korê Xwedê ye. Em wek qişkê dixwin in. Em bes fadla çê dikin Xwedê ji tê dûvre dike. Xwedê ji tê pîme dike. Xwedê ji tê pîme dûvre dike. Ji ber ku Xwedê ne Xwedê teşwîşê ye, Xwedê aşitî ye. Lê ez kerê vê bikim ser du du gotin ez karim wan Xwedê kim pê dûnê. Ciyonê min gîze fadê tê heye war ji min re dûvre bikin. Gi fikirê me mişeweş e, çêk e, gi dilê me li hev ketiye, aşiyê têk e. Deng e bi gotinekê di hundirê Asîfê de hidûmekî rehetîkî çê bike di ciyonê me de. Ka bi hev re bisekin xwe nake. Ka bi hev re bisekin. Em kê hiro rihê fawda bişkînin. Fawdayê di hundirê me de. Fawdayê di fikrê me de. Fawdayê cîranê me de. Malbatê de. Şoxil. Wek min gotiye ez nizanim çi fawda di cîhanê te de heye lê Xwedê zane. Xwedê zane. Xwedê zane lê bes sikiniye ku ez vir bibîm ya Reb were. Were wek erdê sifir tekwîn te li me mond ez bîme wek vê erdê ya Reb boş xirove. Canê min telhev bûye. Ez pê dihesim aştî kêm bûye nemaye. Çimkî pir exbarnî nexweş dibîsim. Vê çend mehanî çûnî ya Reb tim îttirab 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 qeleq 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 tim fewda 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 çavê xwe ez vedikim fewda li her cîkî heye ya Reb. Ez bîm wek wê erdê. Nefsê min xwar bûye ya Xwedawend. Lê ez bon te dikim û ez bîm were. Tek ro min ava bike. Bi gotinekî ji te de min çiyê bike. Bi gotinekî ji te de ya Xudan fikrê min tertîb bike teşwîşê jê derxe. Bi gotinekî ji cem te de ya Xudan çi îtîrab dilê min de heye li ber hev ketiye dixwir bike ji min re ya Xudan. Heger tu dibînî ya Reb di malbatê me de, di jiyanê me de sîstem tune, tiştên hene me berhev ketiye, were dixwe bike ya Xwedan ji me re. Were dixwe bike. Isna cemalen min el-remad. Ev yekê zona. Kesî li virekê ji me çê tune. Kesî me li virekê hona em prefekt û servîs ser hona tune ne. Kesî ji me li virekê honekî sîstemî heyatê xwe kî dûxre tune. Em em ê vira bikin ke em vê şûrê bikin. Ji ber vê yekê em bi hewceyê tune ya Xudan. Bê te kêmasî di her cihî de çêdibe. Were ya Xudan. Were ya Xudan her asîfak di canê me de heye hê rehetbînekê pê de ye. Rehetbînekê pê de ye. Em nizanim ku kes ji wer bide ke hêştî ku Yesû el-Mesîh wana di qunçiqekê de, di zêwekê de hêştî wana xew bike û barî nake hiro banke xakê me, birokê me banekî, banekî, banekî bi Yesû. Metirs banekî, fey meke banekî. Hew dixwaze ciyanî te dûri bike, çê bike, sêstemekî têke. Bila vê fadil cem te nemîne. Xweda dixwaze te wek vê sûretê çêke. Hona cîyanî te ji tertîb, heyat, cîyan, kulîk, îşiq, aşitî. Bonekî bî were ya Reb min wek vê lewhê min çêke. Vê Rebbê ez kuskekî şikî me. Ji pişt vê tiştî çê dibin cîhanê me de. Pişt vê exbarînê em dibîstin. Pişt li sirûfê em tê re çê derbas dibin. Em bînin krîskekî şikî ya Xwedan. Lê bi vê kişikê bigir û bibe. Ji heriyê tek re nû çêke wek çûta Adem destpêkê çêkir li ser sûretê xwe û erdekê ji me re çêbike wek sifri tekwîn te çû dest pê kir ya Reb te av tê de çêkir hişîna dar fakihî te te her tiştik çêkir ya Xwedan li gor daxwazê xwe te çêkir li gor sûretê xwe te çêkir însan û te got ku tişt qenc e. Were di me de roj xwar ya Reb. Kam bang in ji bo bajara jî, ji bo Şerq el Awsat fewdayê lê çêdibe. Em dibînin bajarên hene bîne sifir tekwîn, em dibînin bajarên hene wîran lê çêdibe, em dibînin bajarên hene şeytan lê seytere kiriye lê hero em bang in bi rihekî, bi dengekî ya Xudan. Vê herbina bisekinîn. Vê fewdê bisekinîn ya Xudan. Hev asîfê li Şerq el Awsat çêdibe, li Îranê, li Îraqê, li Sûriyê, li Îsraîl, li Libnanê, li her bajarekî. Vê fewdê bisekinîn ya Xudan. Aştiyê te bila li wir çêbibe. Ayet dibî, tu ne îleh teşwîş e, tu ne xwedayî tevhevî ye, tu xwedayê aştiyê ye, tu xwedayê aştiyê ye. Mihre be ku vê kesinê fewda ketî cîyanê wan ji serako, ji lajgera esker û bêr bin ku hûna fewda di cîvê cîyanê de çêkin. Lê em zanin ê ji wan. Mestir heye ê ku cîyanê wan fewda tê kiriye, rihê pîs iblîs. Ebûl Fewda wî biçikîn ya Xudan. Bila bibînin ora te ava dike. Bajara dewleta te ava dike wek tekwînê ya Xudan. Wê şevreşiyê rake rûnahiyê xwe dîşwînê. Tiştê vala bûye tije bike, bi hezkirinê xwe, bi pîroziyê xwe, bi nimetê xwe, bi dilovaniyê xwe. Tiştê xirab bûye çê bike, bi gotinekê. Her dil li Şerq el Awsat heye fewda ketî wê dilî em li vê dikin ya Reb ti aştiyê têkê şûnî wê fewdê. Her fikre ber hev ketî sibê radibê exbar exbar kuştin çavreşî wîran ti aştîkî pêdê wê fikrî hona ya Xudan. Ti xerîtê Şerq el Awsat çêke ya Xudan bila ne însan çêke. Tu xerîtakê çê bike li Şerq el Awsat li gor dilê te be. Sinûr ê te bin. Serek ê te bin. Çi ser erdê û bin erdê û hafê erdê ê te bin. Destpêkê de hevkî ê te ne lê ya Xudan em dua dikin xwînê te li ser be, xwînê te ya Xudan. Dortê vê meme'ê de yê çê dibe vê fewtê hûn re ya Xudan em bînin. Kurmancî me bi tirs dibin. Eceb dûrî me ke werê nede yekê me çû bikin yekê me bin dikê nedin lê naa. Yekê me dîsa kuşbar bikin lê naa. Tirs cem kurdê me çêbûye, pir çêbûye. Ji ber ku tecrûbe pir me re çêbûye, êşe pir me re çêbûye Xudan. Li vê fewdê naka çêbûye dixwe bike. Min a fewde nekefê malbata û dila û fikra ya Xudan. Şînê wê fewdê ez li vê dikim, wê Asifiyê rabûye, giştik wek şagirtê Mesîh, Bom te kin bibîn Yesû el Mesîh were rabe malê me çêke aştiyê têke malê me her kurdekî her bajarekî her sorekî her keşkekî her dêkekî her birakekî her dêkek her bavekek her malbetek. Her cîkî, her qewmek çi izmanî dem dikin, Yesû el-Mesîh ê giyo ye, ê giyo ye. Hero jî cejna jina ye. Ya Xudan em sipas dikin ji bo pîrako. Te nehişt Adem bi tenê bimîne. Te got ne qenc e Adem bi tenê bimîne. Te pîrek jê re çêkir. Ortaxek te jê re çêkir ku di cîhanê de bi hev re bin. Gav bi gav di terbînê de, di şêrînbînê de, tengasiyê, ferebînê de destê hev bigirin, malbetê çêkin. Ji ber ku jin û mêr bi hev re sîstemê malê xwe berdewam dikin û tu jî serekê wê malbetê yî. Tu jî serekê vê malê ye Xweda. Em spas dikin. Dihêj ku pîrek çê bibin di her malbetekê de tertîp bikin wê malê bi kulfetê xwe re, bi qişkê xwe re. Te spas dikin, spas dikin ya Xweda. Bi navê Bav û Law û Rihê Pîroz şe'bê Xwedê giya bi hev re got, Amîn, amîn, amîn. Wek me gotiye, jejna jina ye. Mêr werin pîşê. Me şaş kir. Pîrekê me yê delal e. Pîrekê me ya pê serbilind. Hîn koran hona kerem kin werin virê. Birakê me Hesen. Bi rastî ê di wan ku ê reht dibin ji bo zorê dixwe gidêkin e. Her pîrekek derbas e. Heta ê êne dêkin jî dîsa karin kerem kin. Yê we. Min behs bikin. Haleluya amîn amîn. Hûn pîroz in. Rastî hûn pîroz in. Her dêkek reng li ser xwişkê xwe û her xokek û her heta qîzkek reh divê bi dêkê xwe re jî hûn giştek pîrek in û Xwedê we danê dêna vê dinyê manî hûn sîstem temam bikin bi me re. Ez mêro re diyar dibêjim, Tesewa kirin ku me jin derxistine jûr û yanekî bi tenê bin giştik. Ciyonî xwe ji min re hewl dane çend rojekê derbas bibe. Emîn. Fe di ayetek di Încîlê de di Kitabê Pîroz de heye ji emsel 31 dihe dibî imraa fadîla men yecîdha. Hûn giştik fadîl in. Û her yek ji we kesek we dîye. Û hinek ji we yekê we bibînin. Yanî giştek çavê Xwedê de bihan in, pîroz in û Xwedê dixwaze bi destî we jî û bi karî we jî dêrê kurdî li her cîkî jî bi ser xe û bilind bike. Spas ji we gero, ez xwe xor dikim li hember we. Avine li hêvî enkê wan pîroz bikin. Em wana bişînin na bûş in. Ê bûş heram wan ne we? Erê. Xêra te lê bes ji wan re dua bike ino xeyr çikê bo me îhtîmam bike. Xakê me çi çî bile îhtîmam. Nexwe wî mêrik xwest îhtîmam xwest ev çi ca wî. Xakê me na xêra xwe çi çikî bi Hesen îhtîmam. Meşî. Wasta wasta. Wasta kî kê bixwaze kê bê xeyr mura wê re dayik me ne dayik. Rokê daya şokê dubare kir. Hero wek efeda te hed gotin kir niha. Te got me îhtîmam kir nixwe te vê me şoş kir. Te hero cejnê xwe kir me rin û qîzin me û dê kir me rin. Fe bi rastî gelek wî pê îhtîmam kir. Hewre zate berê salê 60 û 366 re ma îhtîmam dikir, her roj wî pê îhtîmam kir. Çi kir rê re şîr û feraq bû. Fe lê dizanî. Îna ke berê ez wan dibike bin cejna pîroz be, bes tiştek ser dilî min bî. Yanî berê te rêkê me deyn dikir û ser meselê herba û aştiyê dere deyn dikir. Sûretê piştê çavî min re çîn, ez nikarim ser re derbas bim, gerek ez cêrê bikim. Di vê mehê di mehê de derbas bîne, me dîtin li cem me naletî me de qîzên me hatin kuştin, xakên me hatin kuştin, dêkên me hatin kuştin, dêkên hene qiçkê xwe pişekî do qeybîn, dêkên hene qîzên do pişekî do qeybîn, pir êşek û pir nalî dîtin. Em wara jî dibên. Erê ne wextê belkê navê cejnê ew cem wana hir û ne rûkî şobî nekin, pir pê nakin û rûkî şobî nekin. Erê erê em kom bînin û em naxwazin no rûk ne şobî nekbê, em bi taybetî dixwazin rûk şobî nekbê. Bes bi nefs wiha jî em wînê bîrê xwe no pirik ji dêkin me û ji xwekin me li welat û xwe ê vir jî dilê pira ku êşî ye û dilê pira ku şikî ye û pir jî bi xemgîn in. Ez dixwazim manê wan jî em li mêkin ina Xwedê dilê wana hênik bike. Xwedê aştîkê têke dilê wana bîbe niha û wazê birekî me ser aştiyê bî bi rastî hewna pir bi hacetê aştiyê ne. Yanî pir ji wana wekî me gotî dilşikî ne û xemgînî ne. Ez dixwazim berî wan em li mêkin ji wan re. Paşê em ê ji grûpî me re em ê li vê bikin û ji her jinik me yê Kurd re li her derekê em ê li vê bikin. Taban em divê Kurd bi taybetî em ê Kurd bes ji ne alemê tev de nefsê qîmet daye. Yanî Xwedê wextê çêkirî ne bes tenê jinê Kurda çêkiriye. Dîsa sûretek din pîşaxtê min ez pê difikirîm wek wê dêkê jî wextê ku noşê qijikê di pîşê ginde û ew dikirin fe ez pê difikirîm dilî wê dêkê ecêb şonakî dibê. Fe rojek ê jinoyê qusura ki me belkî tişkî xemgînî xeber da bes em wan jî ji bîr nekin yanî ne rojekê normal e. Ya Rab bavkê me yê li ezmana, bavkê me hêja û dilovan, bavkê me yê qenc ya Rab şukr ji te re ji her nimetê re, ji her bereketê re te ji me re çê kirî, te ji me re peyda kirî ya Rab şukr ji te re ya Rab manî loy te Yesû El Mesîh ya Rab ê ku te şandî vê jiyanê. Manî ku xwînê xwe yê delal, xwînê xwe yê paqij li ser darê xaçê ya Reb jiyanekî hereyî ji me re çê bike ya Reb. Ya Reb şukr ji te re ji wê dilovaniyê te re ji wê dilnizmiyê te re ya Reb te qebîl kir û tu hat nav me ya Reb. Ya Reb em te şukr dikin manî vê rûyê ya Reb ku te ev rû kirî peyda kirî ya Reb tu li însan mêr û jin te peyda kiribî ya Reb ku her dike Reb pesnê navî te bidin bi hev re ya Reb. Lewre ya Reb bi taybetî manê xokit xwe, manê qîzit xwe, manê dêkit xwe ya Reb em dixwazin li vê bikin ya Reb. Her dilê dayîkekê hîro tê de xemgînî heye. Her dilê dayikekê li fetreyekê çûyê de şikiye. Her dilê dayikekê gitê de heznî heye. Her dilê dayikê hîn li bendê qiçkê xwe ye ê ku qey bîne. Her dilê dayikekê ê ku qiçkê xwe kirî bin erdê. Her dilê dayikekê ku qiçkê xwe li seferiyê û jê li dûrin ya Rab. Her dilik îro ya Rab tu derman bike. Bi îşqê xwe ya Rab, bi rihê xwe û pîroz ya Rab, bi aştiyê xwe ya Rab. Tu têke bi wê dilna tu ji re aştîkê çêbikî. Aştiye te, aştiya Yesû el-Mesîh, îşqê navê te ya Rab. Îşqê Yesû el-Mesîh, hêza te ya Rab, hêza rihê pîroz ya Rab. Ji dêkin me re, şotin me re, ji qîzin me re ya Rab. Te wana ya Rab derman bike û aştîkê pê diwan ya Rab. Ya Rab xwe kir min. Ê li derê hazir bîn ya Rab. Egir kim bin destî te ya Rab. Bi me re rahat dibin di vê xizmetê de ya Rab. Manê ge pestinê vî te em bilind bikin ya Rab. Manê ku ev dêr bibe bereketek ya Rab ji navî te re û ji alemê giş kir ya Rab. Ya Rab her kedekî gildir vê dêrê de em pîroz dikin ya Rab. Tu gildiya pîroz bike, malbetit gildiya pîroz bike, aîlî gildiya pîroz bike, qişkit gildiya pîroz bike. Hêzeke pêdê wan ya Rab di jiyanê wan de sibê de heftê êvar ya Rab giraetbîne dibînin tu ji wan re qulay bike ya Rab. Yek bi yek ji gil ya Rab tu jiyanekî xweş û bi kêf û pîrozî tev navê te derbas bikin ya Rab. Ya Rab vera ku bin destî te şukr ji te re ya Rab bi navê Bav û Law Ruhî Pîroz. Emîn ya Rab. Spas. Me got çi din em ê hem gelê hûn û siyatekî xweş war bikin. Tamam? Emîn. Xwedê we pîroz bike. Navê Delal kore bixwe jin jiyan azadî. Amîn. Ka mirovin ser xwe em îctîmaî xwe bi li mejiyê ezmanî xitim bikin. Amîn. Bavê me ye li ezmana navê te pîroz be. Padşahê te bila werê, bila daxwaziya te bê. Wek li ezman bila li ser rûyê erdê jî bêje. Nanê me ye rojana, roj bi roj bide me. Gunehê me ye bihorîne, wek ku em jî dihorîne. Gunehê me ye. Erê, te berê em bîr nekin. Mamoste Perîşan Xwedê kerem bike were mamoste ji me re helbestek xweş nivîsandî ji bo pîrekan. Dema ku em ji we dernexin ji vir em ê em hîşor bibin. Em bi qeher we dernexin. We pîroz pêrozê li niyê jî istin digot kî helbestek xweş jî bistî manê ona nefsê we bi hesabê ve em cem kir bela. Bo helbestek ji bo jinan lê ez dibêm dîndina wan xwe helbest e. Ew helbesta tewrî mezin e. Cejna we pîroz be. Heştê Azarê tim û tim bi roja jinê ye, cejna jinê ye. Sal jî 360 roj in. Heştê Azarê cejna jinan lê ez bêm ne bes e gerek e 360 ro timî cejna wan be. Ne we? Cejna jinan ji ku derê hat? Sala 1908 Sala 1908 li Amerîka New York fabrîkeke mezin hebû, mesneek hebû, jin tê de pir bûn. Rabûn bi muzahera rabûn xwepêşandin. Muzahera rabûn got em dixwazin ucûrê me, ecretê me bilind be, zulmek li ser me heye. Xwedanî fabrîkê qope girtin. Û ar bi fabrîkeyê xist. Teqrîben sed û nizam 64 jin giştik şewitî. Sala 1909 dîsa New York jin rabûn hew bîranînê salê berî wê gotin em ê bikin cejn û em ê bikin roja jinê. Hêdî hêdî gihîşte Ewropa û li alemê tev de belav bû li heştî meyê Adarê roja cejna jinê ye. Hev jinê alemê yan jinê ên Ewropî Amerîkî ma gereke em jinê Kurd jî nas bikin. Ez ketim Google û me re jî zane lê hîn bêtir me re nas dike. Yew jinê Kurd gewre ye, ezîmeke hetanî bêbes. Her jinek hebû, melîke bûn, şervan bûn, qiyade, cêşek qiyade dikirin. Meselen yek jê Besê bû navê xwe, Besê Xan. Qaîdeka pir mezin bû, herbek kir li hember cêşî Şah, Şah Rida Behlewî ê Îranê. Çend cara Şah hecûm bi wan dikir, nikanîbû pê. Robû got ez ê pîlanekê çêkim, xeber dane wan, xeber dane Besê, got. Ew em ê bi hev re silhetiyê bînin, manê em xelas orta nema, şer der nema û Quranek jî hew wextî çûyê besê bibînin, Quranek jî vê re şand û şah li ser wê Quranê îmze kiriye. Manê no wella xelas Quran jî hat û îslametî û selamet û der emen çêbû. Kurd jî dilpakiyê wan Ketin wê wê feqê wê pîlanê îlan kirin, rabû dîsa şah xiyanet li wan kir. Xiyanet li wana kir û hatnî. Besê herb kir li hemberî wan. Herb mekin kir. Heta cêşî Rida Behlewî di çavê wan de digot em em li pêşiya cêşekî ço bi erebî dibin cêşên cerrar yanî cêşekî çiqasa mekin. Besê yanî hew hinek jin hilkişîn çiyê her yanî ew ê tewrî paşin herba xwe kirin hetanî fîşek vê re neman. Berdî wêne bi kevra avête dijmin. Hew jî nema orta giştî bi dengî bilind bang kir got ez nêrim win min êxsîr bikin. Xwe jûr da avêt erdê, xwe kuşt. Keçikê do têrekê kesiyê wê. Hew kesiyê wî çîrokek mezin. Lê ev vegerîm ew ê min dî berî bi salî. Yek navê xwe Qedem Xan yê ji gund Mestûra, Mestûra Kurd. Hew jî qaîdek bû, pir mekin bû. Him ew bû him di çandê de museqef bû jî û him jî qaîdek bû. Hewa jî girtin bi sikê wênê bi dûvî qatirê girêdan û qatir çû. Wergî wêne heywan eştin, meşiya û beziya û çû. Hew jina Bi wê girêdanê hetanî mir û parçe parçe bû, seke nihê kesî diho fêrekê têrî berî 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 salî dîsa anîne serî me. Û wane di têkevê Leyla Qasim ewel şehîdê pêşmerge Sedam î'dam kir. Rewşan Bedirxan meselen yanî jineke wane museqefê bû pênc luxeta zanîbû. Pir nav hene û înan ke her yek nîv saetê beroj ser disekine çi kiriye û çi nekiriye. Hema bi kurtayî jî wek helbestek min li ser jinê nivisand. Jin. Jin kî ye? Jina Kurd kî ye? Divê hest nazik e, dil tenik e. Şiûrê xwe, meşairê xwe, hest. Hest nazik e, dil tenik e, hevjîn e, yar e, dayik e. Hevjîn e zewc e û hem yar e, hebîb e û dayik e, el-umm. Dibistana çemê jîn e, Medresetül Hayat. Mala durist ava dike, bi rastî li ser li ser piyê wê mal ava dibe û bi ser dibe. Kebaniye dilovan e. Kebaniyê malê ye û dilovan e jî henen, henûn pir li cem heye. Kebaniye dilovan e, rûkeniya xwe derman e. Bes metuhe dewa. Ez hûn ew kêf dikin an ew û ev jî rastî ye bi Xwedê. Kebaniya dilovana rûkeniya xwe derman e, hêlîna şîn û şahiyê ye. Wek divê eş el eswed û el ebyad ew şêr û şer û xêrê. Hêlîna şa û şîniyê ye, fedakar e, bargiran e. Bi rastî fedakar e tevî yanî û hem jî barî hew barî li ser milê wê pir giran e pir. Jina kurd e jine mêr e. Bi rastî jî yanî pir cara dibên qeyna jine heva mêr e heva. Jina kurd e jine mêr e di civak de taca zêr e. Di mujtema de nav mujtema de taceka zêrî ye. Nameyeka zor pîroz e, Risale muqeddese, nameyeka zor pîroz e, wêrek e, jîr e, şêr e. Wêrek e natirse yanî wêrek e û hem jî jîr e, jêhatî ye û dil mekene şêr e zaten. Ev wekî li ser jinê me dawaya xwe wa kirin û ji zati yanî ew ê kurdî do jî bes te got jin hew heyat e, ji jiyanê hatiye, el heyat. Dayîk. Dayik ê ê tim dide bîla muqabîl, elletî tu'tî bîla muqabîl. Yanî seke zimanî kurdî de heta qîmetek dane wê jinê, ciyê xwe jî bilind e. Nav jin û ke dayik be jî tu dayike ê ê dide û vê muqabîl, vê beramber. Ve cihê xwe bilind e û em pîroz dikin roja wan û cejna wan û vê wan jî jiyan teal e. Sax bo. Xusû nizam xusû ya av kin wan tiştin adî ez ên dikin me ev xweş vî girî xwe nedibim. Xêr wan dibe nizam. Welleh. Girî dera şîn dike yek cara. Çîrokê pîrekê me texwatê Kurda yanî ji bo em dibînin wan dibînin û tiştekî xiyan dide. Lê em pê serbilind in jî bi rastî. Few pîrek ne bes em roj bi roj rojekê tenê jê re helbestekî bêjin. Mamoste şertê xwestin her rojekê ji me re sibehê helbestekî xweş hazir bike û tê ji min re bişînê me ne pîrekê xwe re ava. Te ew kir manê pîrekê derê ser dayikê yanê. Ewê wê, mama wê dibê diya dilovan dergûşa me hejan. Li ber serê min her dem diloran digirte li ber serê min her dem diloran. Ji bîra min çû. Bes jê xweştir jî ez ê bibê. Li sibê li beyanê li ber tayê rihanê qehwa te'l şêrîn e ji ber desta te carî. Me bi hev re vedixwar, jîn li me dibû bihar, gotinên xweş û hungufî ji lêvan dihat xwar. Bext ecibûn, fîncanê xwe jî diquliband. Bextê min ji min se dikir, jiyan bi min xweş dikir, êş û derd û kulên min diktor bû derman dikir. Xweska ew roj tim hebe, bimîne winda nebe, çêroka evîna me bibe gulek û geş bibe. Bi rastî em sirrekî ba dibe binivîsin. Heva sirr o, bibe kes e. Kam em pêrozê Xwedê ser wan dibijîn. Hezkirina bavkê me li ezman a, menatê Yesû el-Mesîh û perdariya Rihê Pîroz bi me hemî û royê. Amen. Spas.